Ja tere tulemast tagasi Minecrafti jaanipäeva kalendri juurde. Täna on juunikuu 13. päev. Jupiteril on meie töö tehtud. Järgmisena tuleb läbida Jupiteri ja Marsi vahele jääv asteroidide piirkond. Vaatlusandmed kinnitavad, et hetkel ongi üks tohutu, pikasabaga tore asteroid Jupiteri ja Marsi vahelt läbi lendamas. Asteroid kannab ametlikku nime Lappupakk Z. Nüüd avaneb suurepärane võimalus teadust teha. Läksime! Asteroidile maandumine ei ole kunagi kerge, sest see liigub väga kiiresti. Juhul kui mainitud suur asteroid peaks näiteks Marsiga kokku põrkama, võib see hävitada kogu sealse elu. Sellest lausest saaks väga hea pealkirja mõne kohaliku ajalehe faktidele põhinevale uudisele, kuid seda võiks pidada hirmutamiseks ja hirmutada ei tohi, ei tohi. Kui te mõistate, mida ma sellega öelda tahan. Õnneks on meie uuriva ajakirjanduse moraal ja eetika nii kõrgel tasemel, et seda vaadates jääb kõigil suu lahti. Seega tuleb asteroidil maanduda, tegemaks kindlaks, mida antud asteroid endast kujutab. Esimene mulje asteroidist on see, et siia on väga kerge kinni jääda. Ja asteroid on siis planeeditaoline taevakeha, mis tiirleb ümber päikese. Vähemalt nii on see olnud viimase ajani. Päikesesüsteemis usutakse olevat miljoneid asteroide. Asteroidid on enamasti ebakorrapärase kujuga. Silti peal on kirjas asteroid Lappupakk Z. Oleme tõesti maandunud asteroidil. Asteroidid võivad siis koosneda rauast, ränist, külmunud gaasidest. Meie vaatlusandmed kinnitavad kõike eelpool öeldut. Lisaks võib siin märgata ametüsti ja teemandimaaki. Sellel asteroidil tundub olema oma atmosfäär, mis on väga harv juhus. Visuaalsel vaatlusel on näha maja, millel on korsten. Asteroidid on siis väidetavalt tekkinud umbes 4,5 miljardit aastat tagasi planeetide loomisest ülejäänud materjalist. Kui me siin juba oleme, võiks ära käia ka asteroidi Sabal. Nagu näha, on see tekkinud peamiselt tolmust ja gaasilise aine eraldumisest, mis on kooskõlas meie varasemate oletuste ja vaatlusandmetega. Kellegil on siin lillepott väikese tammepuuga. Asteroidil on mõned laternad, mis annavad sinist valgust. Nende laternate valmistamiseks on vaja hingeliiva. See on teadlastel teada. Päev ülesanne siis käivitame punakiviskeemi ja valgus on süüdatud. Asteroidi asustab valgustööline Lappupakk Z, kelle nime ilmselt asteroid kannab. Ja temal on siin siis väike tore puuküttega maja. Väga meeldiv. See oli tänane jaanipäeva kalendri osa. Kesksuve püha on taas päeva võrra lähemal ja ei muud kui nägemiseni.